Meunyoe keu takot, kamoe hana meutakot, insya Allah. Meunyoe keubaikan, peue takot. Ya, meunyoe keubaikan bandum nyan gurée, hana peue takot. Dan hana peureulée takot. Nyang takot ureuëng keu Allah Taala. Nyan ban. Nyan nyang peureulée takot. Nyang maksud lôn peugah nyoe kon bék han sesuai ngon tapeugah, tapeugah buet. Nyoe nyang tasayangkan. Han sesuai ngon tapeugah. Dan ateueh lheueh tapeugah le nyang meulanggar ngon undang-undang, hai teuh undang-undang, undang-undang droe Al-Quran. Su takheun nyoe, takheun jih, tapeugah si A, tapeugah si B, tapeugah nyoe, takheun macam-macam lah takheun jih. Lagée lôn peugah bunoe ayat, "Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Allah geuciptakan meusuku-suku, meubangsa-bangsa. Nyan ban. Oh, nyan lagée peugah lé droeneuh, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ha, nyan neucipadukan dua boh ayat nyan. Oh, nyan geukheun lom. Tanyoe posisi ureuëng tanyoe Aceh, ureuëng nyoe, "Al-kufru yakadul kufran." Ha, nyan teuneuk surah sigoe. Ureuëng tanyoe Aceh, ureuëng teungoh deuk ureuëng nyoe. Teungoh susah ureuëng nyoe. Nyoe nyang maksud lôn peugah. Oh, nyan HP nyoe kon, keu lagée lôn peugah bunoe kon ata tanyoe, ata gob. Berarti gohlom, lagée nyang ka keujadian, lampôh gohlom gleh, catoe ka tabeuh, parang ka tabeuh. Ureuëng mita-mita di laén. Ah, ban. Nyoe ka salah. Salah keureuja. Nyoe, nyoe. Jadi kan dong lakée meu'ah bak droeneuh. Ya. Nyoe Teungku kan ka 2025 ka. Jadi bék that niki, kira berat that niki jeuet lakée tu lah. Nyoe. Beutôi kan? Jadi bék tapeugah ba di saat ureuëng, di saat na geubi generasi untuk geupeutrang keu aneuk bansa tu kan. Ya. Jadi kan sebenarnya jih kan muphom, cuma kan le that niki ya. Supaya bék neupeutama lagée ata jameun. Jameun kan masa wali, hana media. Inoe ka 2025 kan ka canggih inoe. Jadi hana sama lagée jameun. Bék salah droen. Ya. Nyan kan, Teungku, kan? Ya. Jadi di saat watée ka canggih lagée nyoe, ya, aneuk bansa ka jiteupeue, ka carông. Ka jiteupeue berarti na pat jideungoe, na soe ureuëng peugah. Jadi sama-sama tadeungoe, meuseu na ureuëng peurunoe lagée nyoe. Bak ureuëng laén taneuharab bak soe neupeugah lom nyoe kon lagée nyoe, nyoe kon tanyoe tapeutrang-peutrang lagée nyoe. Taneuharab bak bi haram jadah. Ka kupiôh ilong Teungku ka 2025, ka 20 thon ka pasoe ié lam leubo teuh. Peue droen na rencana pasoe ié lam leubo droen peue lom? Mudayang. Oke, oke. Bék tapanyang lé, jinoe supaya leubeh jelas, kan. Inoe geutanyoe langsung tajuk bak Teungku Agam supaya mangat jeulaih ho pat neuduek geutanyoe. Amat. Keutika geutanyoe ka tacok saboh komitmen untuk tapeujuang nyoe teuntèe na risiko. Jadi supaya leubeh jeulaih, supaya leubeh mengarah, jeuet saban-saban nyoe tadeungoe langsung dari narasumber geutanyoe Teungku Agam. Silakan Teungku Agam, lôn pulang mic keu droen. Gét, terima kasih Teungku Rajab. Beusesuai deungon nan, peureulée tapeumulia Teungku Lantak Laju, ka geulantak laju sesuai ngon nan. Maka payah tabi si peunghargaan keu Teungku Lantak Laju. Bék peugah-peugah rakyat han, ha, treuk ai tapeubuet, treuk salah ngon huköm Islam, bék nyoe, bék jih. Nyoe lakée meu'ah beurayeuk beuh Teungku Lantak Laju. Dalam komal lagée nyoe, disinoe geutanyoe peureulée peundidikan. Lagée geutanyoe jak bak masjid. Ka pasti ureuëng mé khutbah nyan kan sidroe teungku khatib. Sesuai jabatan geuh nyan, sesuai predikat sosial geuh nyan, sesuai deungon ileumé spiritual geuh nyan. Hana mungken lagée nan droe neujak lantak laju sinan. Na tata tertib jih. Ha, meunyoe neupeugah, jipeugah-peugah lé, nyoe HP ata gob, nyoe jih pulan-pulen. Nyoe kan bagian daripada propaganda sipa-i lagée nyoe, lagée nyoe peugah haba beuh, nyoe lakée meu'ah. Geutanyoe hana hak teuatham gob peugah haba. Meunyoe droeneuh jeuet neudeungoe, silakan deungoe. Karena nyoe keuwajiban para peujuang lagée keuwajiban sidroe teungku khatib lam masjid. Peukara ureuëng jipeubuet, jiceumeucuh, hana jiceumeucuh, gobnyan wajéb geupeugah. Maka peue geupeugah lé Allah? Bismillahirrahmanirrahim. "Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bil sabr." Karena droeneuh kalon cukôp deugan baca ayat meunoe, nyan boh arti droe. Allah nyang geumeusumpah. Allah mantong geumeusumpah demi masa manusia nyan lam keuadaan rugoe. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang peugah, Antara hak dan kebenaran dan sabar di jalan Allah. Kiban cara keuneuk tham kalimat nyan lé droeneuh? Nyang lôn peugah nyoe lôn tanggong jaweueb. Ha, karena lôn hana peureulée wak tanyong soe posisi droeneuh. Lôn legal, resmi. Kon sombong. Watée lôn peugah haba lôn tanggong jaweueb. Meunyoe ka neuk tham bék nyoe bék jih kirém budé, nyan kan bahasa kontra intelijen nyang droeneuh peugah haba. Karena droeneuh hana neumeurunoe etika, karena hanya itilik-tilik iéleumé tho lé peugah haba droeneuh. Ka jeuet inoe, lôn tantang inoe beuh kalimat droeneuh. Deungoe beuh. Mulai malam nyoe lôn hana lôn peugah haba lé, deungon syarat droeneuh neujak peutamong kurikulum Aceh Merdeka mamandum dayah. Mamandum Teungku Hidayah wajéb geupeugah Aceh Merdeka. Karena Aceh Merdeka nyan peudong daulat Allah. Dan geucetak mujahidin-mujahidin fisabilillah Aceh. Na deungoe? Malam nyoe lôn stop peugah haba. Dan mamandum dayah peugah ata nyan. Kurikulum geugantoe bacut. Dalam siuroe geutamah bék le mantong, sijeuem mantong, peugah Aceh Merdeka. Wajéb merdeka. Dan awak droe keuh mamandum nyang tamat jak beuet nyoe beujeuet keu teuntra mujahidin lagée dicetak lé Hamas di Palestin. Setuju bah na? Malam nyoe lôn stop hana lôn peugah lé Aceh Merdeka. Neukirém singoh beurita lôn bi watée keu lôn 3 minggu. Neujak neuk rawon, karena model telepon pih jeuet. Mamandum dayah peugah teuntang Aceh Merdeka, karena sipa-i hana dimé budé lam dayah, hana imé budé lam meuseujid, dan mamandum ureuëng di meuseujid wajéb peugah Aceh Merdeka. Karena watée tapeugah nyan hana tarupah nanggroe nèk Jawa, nyang tarupah nyan nanggroe geutanyoe. Di seubalik nyan bunoe droeneuh akui Aceh Merdeka dan ka lheueh neukheun password bunoe. Oke? Jadi bék peugah alasan. Dan wajéb that geupeugah lé ureuëng dayah, karena tieb uroe geumat Quran. Tieb uroe ipeubloe doa nyoe keu lôn, nyoe seubahagian. Oke, peukara peue atra nyang geukheun organisasi Islam di Aceh uroe nyoe. HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Dipeugét 13 goe kah muktamar. Na tom diceukot masalah jipoh ureuëng, pakriban tabela, na tom dipeugah Indonesia nyan peunjajah. Meunyoe na, neucée kupéng lôn. Bék neupuru ureuëng droe, ataupun iéleumé hana sép. Oke, ka sép lôn deungoe haba droeneuh meuneukheun, hana lôn bantah-bantah lôn. Sabab nyoe watée lôn peugah haba, bék bantah lé. Tugaih droeneuh, jak peugah bak Teungku Dayah, wajéb peugah Aceh Merdeka dan cetak mujahidin, mujahidin fisabilillah Aceh. Dan nyan saboh keuwajiban seubeutôi jih. Meunyoe hana ipeujak pih hareuem. Meunyoe hana ipeujak, berarti nyan Teungku Pancasila. Na deungoe, bék neupeugah bunoe, bék na kalimat rasis. Peue makna rasis droeneuh? Na teupeue makna rasis? Nyan menceritakan perbedaan diskriminasi tentang ras atau etnis. Nyang tapeugah nyoe pendidikan ideologi Pancasila, ideologi Islam, perjuangan. Pakriban ka neujak peuteubiet kalimat rasis, pane jak sikula. Maka bék jak sikula bak Jawa, jeuet keu Jawa. Nyoe kon lôn peugah droeneuh Jawa. Soe nyang jak sikula bak Jawa, jeuet keu Jawa. Hana akan trok jih bak Aceh Merdeka. Nampak, droeneuh ka jeuet, lôn malam nyoe, lôn meujanji nyoe pat padum droe ureuëng. 167 droe, leubeh kureueng. 168 droe. Mulai singoh lôn hana lôn peugah haba lé teuntang Aceh Merdeka. Tugaih droeneuh jak mamandum dayah, mamandum rumoh sikula, peutamong sistem Aceh Merdeka. Karena sikula nyan pih ata bansa Aceh, guru pih jeuet tabilang meunyoe na lhée droe awak Jawa. Mamandum awak Aceh. Lam kantô pih awak Aceh dum. Di keucamatan di 95% awak Aceh. Kantô kuaket nyan, bék lé tabri bendera sipa-i. Mulai singoh jih bék tabri bendera nyan di. Setuju? Hana lé tapeugah Aceh Merdeka. Dan lôn pih hana lôn tham droeneuh peugah ata droeneuh nyoe. Cuman karena droeneuh jak tham bunoe, bék nyoe, bék jih, bék rasis. Ka lagée sidroe tutor keudeh. Maka nyoe teutamong lam room atau neutamong dalam meeting room atau Google Meet atau dalam bentuk peue ikheun meeting atau dalam bentuk hall atau dalam bentuk kuliah umum, peue mantong bentuk jih nyang na ureuëng umum, peue keu na snock speaker inan, peue na inan ureuëng penyampaian narasumber di sinan. Bék na kalimat tiga dimensi droeneuh, seakan-akan droeneuh polisi jeuet interogasi gob. Sidroe jaksa jeuet tuntut gob, bék meunoe, bék meudeh, sidroe hakim jeuet peugah beusalah beutôi gob. Nyoe akan salah teunteuk. Maka watée tapeugah haba tanyoe bék beuragak tiga dimensi, Teungku. Meurunoe ilée, bék le baca buku Jawa, jeuet keu Jawa teunteuk. Lôn kon sidroe ureuëng beuragak tiga dimensi, Teungku. Lôn, posisi lôn peujuang Aceh. Wajéb lôn peugah, hana lôn peugah hareuem. Keucuali Na keucuali. Meunyoe ka geubeudôh Teungku Hidayah uroe nyoe geucetak mujahidin-mujahidin fisabilillah jih. Di masjid ka dicerita Aceh Merdeka. Namphong? Deungoe beugét, meunyo namphong. Man meurunoe etika geutanyoe tamong lam rhueng. Lôn gohlom pernah lôn tham ureuëng peugah. Tapi meunyo na bahasa lagée nyoe payah lôn luruskan. Nampak? Neupaham nyan beugét. Neupeugah bunoe, geutanyoe kon tanyoe nyang po HP ata gob, geutanyoe hak guna. Peue bahasa nyan? Bahasa sipa-i nyan. Geutanyoe hak pakai saja di Aceh nyoe jih peutrang. Bahasa droe mandum teurekam beuh. Bèk neukira hana lôn rekam. Mandum peugah haba nyoe setiap TikTok mandum lôn rekam. Dan jeuet keu CD lom. Lôn hana lôn jaga leumo, lôn jaga keubeue. Dan hana lôn tumpah bak sipa-i lôn. Ha, ilôn teuntra keureuja bak Nabi, gaji bak Allah. Hana lôn pajoh gaji bak manusia. Dan deungoe beugét. Uroe nyoe, droeneuh mulai gampông droeneuh, pat gampông, jak peugah bak Teungku Keuchik. Mulai malam nyoe Teungku Keuchik peugah rapat, peugah Aceh Merdeka. Mandum aneuk muda peugah Aceh Merdeka, karena hak bansa Aceh. Nampak? Hana lôn peugah haba lé. Tatôp TikTok mandum peugah mantong. Seluruh Aceh peugah Aceh Merdeka. Nampak? Bèk na watèe peugah haba, bèk nyoe, bèk jih, kirém budé keunoe, nyan kan bahasa-bahasa kontra intelijen. Lôn hana peue lé jak peurunoe Teungku. Umu ka seb, peungalaman ka seb, u Antartika ka lôn tinggai, kon sombong. Di Eskimo ka lôn tinggai. Ha, bak Teungku Rajab tinggai ka lôn toe ék. 2003 sampai dari 2003 lôn toe ék gampông Australia nyan. Di Melbourne ka lheueh tinggai, di Perth, di Brisbane, di Sydney, di Auckland, New Zealand, di Pasifik pulo rata lôn toe ék lôn. Kadang ék lôn ka ipajoh lé eungkôt. Icok lé eungkôt ipajoh ék lôn, ipajoh lé awak bulék kadang. Ék lôn ka ipajoh lé awak bulék Teungku. Kon sombong. Nyoe kon sombong boh lakèe meu'ah. Maka watèe geutanyoe tapeugah haba, ka, bèk keusan seakan-akan tanyoe bela, padahai ka tapeuleumah seumangat peujuangan. Ka muphom ék lôn Teungku. Bèk keusan nyang droeneuh boh nyan nickname droeneuh nyan lantak laju, jeuet neulantak laju droeneuh, neukira hana soe bantah haba droeneuh. Ureueng nyoe hana geuteumé bantah. Jadi bèk keusan uroe nyoe, teuakam ureueng bak TikTok, bèk le that peugah haba bak TikTok. Tapeubuet kirém budé keunoe, kirém tungkat keunoe, peue haba? Lôn keuneuk cok deh jejak digital lôn. Gohlom pernah lôn neuyue muprang ureueng. Gohlom pernah lôn neuyue peugah keukerasan, hanjeuet, hareuem. Tanyoe hana tamuprang. Keutika keusadaran bansa Aceh nyan ka jiteusoe nyang geukheun keupeuntengan nasional Aceh meulalui peundidikan identiti, deungon peundidikan digniti, Jawa nyan hana payah taprang, ka iplueng keudroe. Ha, bèk gara-gara ceurapée bulut hawa keu pangkat Jawa, peubloe nan teungku, peubloe nan ulama, peudong partai lom, óh lheueh nyan lieh leubo Jawa. Bak ijok moto saboh, meuanggôk-anggôk rugoe boh kréh, ya pak, ya pak, sang lakoe ma teuh keu Jawa. Nampak? Peujuangan Aceh Merdeka nyan fardhu ain. Peujuangan Aceh Merdeka nyan peurintah Allah. Peutrai puki hana hidayah ureueng. Pakon hana lahé mujahidin-mujahidin fisabilillah lagèe jameun? Pakon di meuseujid hana lé peugah Aceh, pakon teuntang peujuangan keumeurdekaan? Pakon di meunasah hana soe lé peugah? Nampak? Jadi poin jih uroe nyoe, mandum geutanyoe peujuang nyang bak TikTok uroe nyoe nyang tapeugah teuntang generasi muda nyang na seumangat peujuangan, tatôb mulai seumalam singoh hana peugah lé. Inoe tapeujok solusi jih bak Teungku Lantak laju, tinggai geumaba atau geupeutamong peundidikan lam dayah, lam meuseujid. Di meuseujid pih bèk geuceurita teuntang lumpoe Nabi 24 jeuem uroe. Ha, kon hanjeuet, teutapi geupeugah Aceh merdeka, geutanyoe wajéb merdeka, geutanyoe hanjeuet lé. Nyoe bunoe geuceurita deuk bansa Aceh. Pakon deuk, sabab ka ipeudeuk. Ka geupeugah pih na bunoe. Na geupeugah phon ka ipeudeuk di lé Jakarta. Geutanyoe nyoe hanjeuet. Uroe nyoe teuk tanyong, nyan keutua yayasan nyang po dayah hana deuk, kaya raya uroe nyoe. Cok péng awaknyan jok keu ureueng deuk, bèk peugah deuk. Bagi-bagi bacut. Bèk tiep buleuen jak umrah, 12 buleuen 12 goe jak umrah. Ureueng gampông deuk sampoe rumoh. Pane péng jak umrah? Peue na jimeutok? Lam dayah ka ipeugah bisnis uroe nyoe. Peue watèe tapeugah lagèe nyoe rasis? Bèk salah pakai kalimat rasis. Rasis nyan teuntang diskriminasi ras dan etnis. Jak sikula lé beupanyang. Bèk jak sikula bak Jawa, jeuet keu Jawa nyoe kheun wali. Keempat nyoe. Jadi awak kamoe hana peugah lé Aceh merdeka. Hah? Mulai malam nyoe geutanyoe hana lé tatôb, tapeujok inoe solusi jih bak Teungku lantak laju. Dan hana peureulée geutanyoe tamoe hujah, hana lé teupeugah meunurot kata-kata patéh jih bak nyan. Lôn ka lôn patéh. Tapi deungon syarat. Mulai pada baroe peukheun, pajan Jumat. Uroe nyoe Jumat awak uroe inan kan? Hai beda awak beulajeueng. Meunyoe uroe Jumat hana lé geupeugah lumpo-lumpo dan ritual Islam ka geupeugah teuntang kiban tarupah nanggroe, ka setuju lôn. Ha, hana lé tanyoe, tacok api-api, kumuphok api-api malam nyoe. Ha, deungon syarat, nah, syarat jih. Mamandum dayah peugah Aceh merdeka, cetak mujahidin lagée peugah lé Hamas di Palestin ini. Aneuk miet, aneuk manyak, tiret nyan itu'um teuntra Yahudi ini, teuntra Israel lé awak Palestin. Na uroe nyoe awak dayah icok neubatée itu'um sipa-i. Dalam trok Jokowi tanggal 23 September 2003, watée dijak, ipeunyata dipoh bansa Aceh lé rejim sigohlom jih. 3 minggu sigohlom ijak Jokowi ka trok awak dayah dum meunan geujak mé bendera ka geujak peugah presidenku, geujak sambot inan di rumoh geudong. Pike lôn walaupun tinggai Belanda nan tu peue peukateun dum. Pakon hana ilawan nyan? Pakon ka trok surat u dayah mandum yue mé neumi ya sambot Jokowi. Soe po presiden nyan? Presiden Aceh peue presiden Jawa? Ci buka pikeran dah, bék sesuai dengan nan droeneuh lantak laju. Ilôn hana peureulée lôn tanyong soe droeneuh, dari kalimat droeneuh kan tu'oh baca lôn. Jadi supaya bék dawa, lôn setuju ata droeneuh peugah. Nyoe kesimpulan. Lôn setuju dengan ata droeneuh peugah, tapi dengan syarat. Mulai singoh droeneuh beudôh éh, meunyoe na itangen cok itangen, meunyoe na honda cok honda, ya raun rata dayah droeneuh atau meunyoe na telepon-telepon laju. Nyoe hai teungku dayah, beuklam ilôn ka lôn peugah haba ngon teungku Belanda jih. Beuthat teuga geu'oh jih. Sapeue tan geujok haba saja, nyoe ka kutôb haba nyan, nyoe mulai gantoe gobnyan inoe droeneuh peugah haba Aceh Merdeka, bak aneuk miet dayah, seluruh Aceh peugah Aceh Merdeka. Seluruh meuseujid peugah Aceh Merdeka. Seluruh kantô peugah Aceh Merdeka. Seluruh DPR peugah Aceh Merdeka. Dan di sipa-i pih hana imé beudé bak dayah, hana imé beudé bak meuseujid dan bak meunasah. Dan hana itamong beudé sipa-i lam kantô-kantô. Ka setuju ilôn teungku lantak laju. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah. Apabila nyoe hana teujadi, bék neutham ureuëng peugah Aceh Merdeka. Ha, ék neudeungoe, jak saboh rumoh. Meunyoe ék deungoe, silakan deungoe. Bék puru ureuëng droe jeuet keu ureuëng Aceh, beubeutôi-beutôi peujuang geutanyoe. Watée tapeugah antara hak dan batil, nyan keuwajiban nyang lagée geupeugah lam ayat wal asri bunoe geupeugah lé Allah. Nampak? Bék watée tapeugah ayat nyan neukiliek ngon ayat laén treuk, bék kiliek-kiliek ureuëng. Pakon ureuëng hana jak beuet item maté, pakon nyang jak beuet ureuëng hai item maté peukara Aceh. Seudangkan nyan tapeudong rumoh Allah. Seudangkan nyan tapeudong peurintah Allah. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah. Gét, terima kasih. Luar biasa pencerahan malam nyoe. Berarti geutanyoe ka na meuneumat nyoe geutanyoe bandum sepakat. Mulai singoh hana lé tapeugah haba Aceh Merdeka bak TikTok. Karena HP nyoe ata gob ka. Jadi Teungku Agam bunoe ka lheueh geubi, hai kon geubi peurintah. Karena nyoe sesuai setuju dengan peue nyang geupeugah lé Teungku Lantak bunoe. Sehingga geutanyoe, mulai singoh geutanyoe hana lé peugah bak masalah Aceh Merdeka. Tapreh mantong dari kemajuan perkembangan nyang geupeujak singoh lé Teungku Lantak, geupeugah bak bandum pesantren, supaya lagée geupeugah lé Teungku Agam bunoe bahwa sajih, bubena pesantren peugah Aceh Merdeka. Lé nyan teuma, maka uroe nyoe geutanyoe hana lé tapeugah masalah Aceh Merdeka. Jadi lôn rasa ka leupah ka jeulaih that, karena nyoe berhubung mungkin nyoe jeuet takheun diskusi terakhir geutanyoe tentang peukara Aceh Merdeka. Dan maka seulanjut jih geutanyoe lagée haba lôn peugah bunoe, ka tapreh perkembangan mantong dari Teungku Lantak laju singoh akan geujak seluruh pesantren-pesantren nyang na di Aceh untuk geubi pemahaman-pemahaman dan geupeugah geuyue mandum pesantren geuyue peugah masalah Aceh Merdeka. Nyan takalon meunyoe memang ka meuhase singoh mandum, insya Allah akan merdeka geutanyoe Aceh. Langsung mangat tasusun laju peukara kongres, langsung tapeugét di Aceh deungon tabeuntuk sistem keurajeuen peue, bendera peue nyang akan tangui, dan soe-soe mantong nyang akan geuduek keu pimpinan bansa Aceh. Ya, ban. Jadi, lagèe nyan mantong, langsung ka geutreun lé Teungku Lantak, semoga nyan. Oh, ka itreun. Hai Teungku nyan ka. Nyang peugah rata santren nyang yue peugah Aceh Merdeka, meunyo hana Teungku nyang kumita. Ka siap. Jadi kan tameuneumat meunan laju. Setelah jih, geutanyoe bèk lé tapeupanyang. Teungoh tamah mantong haba geuh nyan, insya Allah geutanyoe nyoe ka mupat geuh nyan, bunoe ka lôn mita bak mapping, share log geuh nyan ka mupat pat posisi geuh nyan, insya Allah tapreh mantong. Ha? Jadi lagèe nyan. Göt. Luar biasa malam nyoe diskusi, ya. Keu geutanyoe bandum. Göt, jinoe lôn pulang keu droeneuh, Teungku Beuning. Nyoe droeneuh ban ék payah neukheun password lé siat. Göt, akun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam mulia keu Teungku Agam dan salam mulia keu teungku-teungku nyang na lam koma nyoe. Indonesia laknatillah, penjajah laknatillah, nyang poh bansa Aceh, nyang poh ulama Aceh. Nyang keu meunan hikayat lantak laju tanyoe. Maka jih lôn awai kon ka lôn demping bunoe di MU. Cuma nyoe Teungku Agam na teusirat peurtanyaan dari Bukam kon Teungku Agam. Jadi nyoe lôn ék keunoe memang usul lôn keuneuk teumanyong Teungku Agam. Karena memang na peurtanyaan Bukam nyang teusirat lam até lôn berarti ka. Ingat-ingat lôn ju pakiban cara. Na peurtanyaan barô dari awak barô memang. Cuma nyoe payah lôn tanyong lam Teungku Agam, memang payah lôn mita jawaban. Jadi, dengan begitu mungkin meunoe peurtanyaan jih Teungku Agam. Pakiban cara tapeugét peujuangan dalam peurdamaian? Malée nyan sipu teuk Teungku Agam. Peue ék mungken tacok keumeurdekaan ngon budaya dan sosial di luwa nanggroe, Teungku Nyang Mulia? Sekian peurtanyaan dari lôn, Teungku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Göt, Teungku Agam, su-eu langsung keu droeneuh. Silakan, Yang Mulia. Göt jroh, ijih peujuangan nyoe di Aceh nyan kan terdiri dari berbagai komponen dan elemen bangsa Aceh. Lakée ma, pakon oleh droe geuh nyang mulia, Teungku Chik Muhammad Panté Kulu geupeuteubiet saboh hikayat Prang Sabi bak 1836. Teutap peugah, 1873, dari 36 keu 73 padum thon? Kini hitung juga, 37 thon kan? 37 thon nyan dua boh generasi. Gara-gara seumangat Prang Sabi, payah peunyata prang lé sipa-i, lé si Belanda kan? Kan geuh ka hana geumat beudé. Deungon hikayat kan, meunan cit peunyanyi-peunyanyi, budayawan-budayawan, awak deungon sastra-sastra, deungon sanjak-sanjak keumeurdekaan, deungon seumangat-seumangat nyan. Kan muprang meucéh ngon beudé keudéh. Nyoe teumike uroe nyoe, hai Teungku meutuwah, Teungku Beni. Budaya nyoe, peue makna budaya? Culture bahasa Inggris. Budaya adalah, nyoe bahasa Melayu, hasil karya cipta manusia yang membawa faedah yang lebih rayeuk daripada mudarat jih. Contoh, Pancasila nyan budaya, nyan kon kitab Allah, Pancasila nyan. Walaupun na sebagian ureueng di Aceh ka pungo keu Pancasila. Seakan-akan leubeh hebat jih, karena jih peugah hana meulanggar ngon Quran. Meunyoe ka na ngon Quran, keupeue Pancasila? Hah, lagée ureueng na. Rangkang peureulée memang. Walaupun ka na rumoh mewah, teutapi rangkang hana iduek lam rumoh, rangkang iduek-iduek iglé. Rangkang iduek di blang idéh. Uroe nyoe i blang pih hana lé rangkang. Iglé na, na rangkang uroe nyoe. Hah? Kamoe. Jadi, pergerakan mamandum komponen bangsa Aceh nyan terdiri dari masyarakat biasa, masyarakat alim ulama, tokoh masyarakat, masyarakat akademisi, masyarakat pedagang, konglomerat, pemuda, santri, LSM, ka peutalom, civilian, civil society kheun lam bahasa Inggris. Pergerakan sosial, organisasi nyoe organisasi jih. Termasuk masyarakat budaya, masyarakat seni ikheun. Masyarakat teknokrat ikheun. Masyarakat filosofi macam terdiri dari asai ureuëng, dari masyarakat biasa. Sampai keuneulheueh jih soe masyarakat nyang paling hebat di antara nyan mandum. Peujuang, peujuang peue? Peujuang di jalan Allah. Nyang tem peujak fisabilillah, nyang tem jak jihad, nyang tem peujak jihad, geutem maté syahid. Keupeue iéleumé geuh contoh jih geujak beuet na 29 thon. Atau timoh inan i dayah, tapi pencuri hana geuturi geuh nyan. Padahai tiep uroe meurunoe iéleumé pencuri, iban cara geukheun pencuri, tapi pencuri hana geuturi. Teuntang peunjajahan, tapi hana geuturi peunjajah geuh nyan. Péng-péng ka ibi, dayah-dayah ka ibi, hana geuturi pencuri geuh. Hana geuturi peunjajah geuh. Ureuëng poh ureuëng Aceh hana geuturi, tapi iéleumé poh geumeurunoe. Meunyoe ikoh takue ureuëng hanjeuet, ipoh maté ureuëng hanjeuet, harôh beulaku huköm kisas. Keupeue geumeurunoe? Tapi peujuang sikrek iteupeue, sikrek ipeujak, nyan nyang paleng hebat. Maka pakon teuntra GAM nyan hana nyang malem-malem that. Walaupun droe geuh wali paduka Yang Mulia Teungku Chik Hasan nyan sidroe ulama besar. Sidroe pencetus dan penggerak Islam terbesar di Asia Tenggara. Dan malah dithèe di Tripoli, di Timur Tengah kan, dituri kan Teungku Hasan. Sidroe ulama dunia kan. Nah, dipeue? Watèe prang saudara ya, ha? Di Libya, wali nyang peudamé. Dilakèe bantu lé Muammar Gaddafi. Sampai u Zambiwa, bukan Zimbabwe keudéh. U Afrika keudéh, u Somalia keudéh. Geupeusatu bangsa-bangsa Afrika nyan menjadi Uni Afrika. Na rôh wali, wali dan geupeudong nanggroe-nanggroe nyang lakèe merdeka uroe nyoe. Nyang geukheun UNPO, Unrepresented Nation People Organization. Nyan wali ureuëng peuna ata nyan, na dipeue? Tapi bak sipa-i hana iboh wali sidroe ulama. 100 ulama karismatik bak rumoh sikula, ceurapée-ceurapée aneuk miet bulu iboh. Watèe tapeugah meunan, ipeugah rasis sigam jih. Meurasis hana jiteupeue arti. Rasis adalah, nyoe arti rasis. Nyoe payah tapeurunoe droe keunan. Lakèe ma, kon sombong. Nyoe sharing beuh. Rasis adalah perbedaan atau diskriminasi, ha, antara kelompok yang berbeda dari ras yang berbeda. Nyang geukheun perbedaan etnis. Di sinan hanjeuet tanyoe rasis. Na ureuëng Afrika itam, na ureuëng India lé itam, idong mancong, gaki ubeuet. Na awak Melanesia, awak badan kribo lagèe awak Aborigin, lagèe awak Papua, nyan Melanesia. Nyan hanjeuet tapeugah jih hana ilakèe beuitam jih. Dan ilakèe jih beujeuet keu aneuk raja Arab mandum nyang kaya-kaya lagèe lôn. Dan kira lôn jeuet lakèe baru jih bak Allah, sigohlom geupeugah lé ma ngon yah lôn, nyang geucipta lé Allah. Ha, watèe geu-making love mak lôn, ngon yah lôn. Ya Allah, dan kulôn beujeuet keu aneuk raja Arab. Hana adanya. Nyan mandum di dalam qada dan qadar Allah ka geupeuteuntèe geutanyoe lé Allah. Pakon geutanyoe jeuet keu bansa Aceh, harôh tateurimong dan harôh beusyukur geutanyoe. Untông hana geupeugah jeuet keu buah. Thok minyak tham. Dan ibu pih ka hana ilakèe droe beujeuet keu buah. Jadi beujeulaih uroe nyoe. Maka di dalam perjuangan Aceh Merdeka nyoe, mandum komponen aneuk bansa nyan harus berkontribusi, contribution, sumbangsih kan bahasa Melayu. Ha? Perjuangan nyan kan cuma hanya mat beudé, mat polopén sidroe diplomat. Mandum komponen nyan persis lagèe tapeugah tèe ngon tapeugah kupi. Hana jadèh jeuet keu tèe nyan, ié tèe meunyoe hana ié. Ha? Nyoe hana saka, meunyoe hana ié seuuem lom, meunyoe hana kayèe bak tatagun, nyoe jameun nyoe, uroe nyoe kan kana peue kheun. Oh, kan kana nyang peutuwom ié nyang peudra nyan. Macam-macam lah. Dispenser kan. Oh. Jadi, beuna geutanyoe tahargai, mandum peureulèe. Deungon cara budaya, tapeudeuh. Karya cipta bansa Aceh dari peradaban ke peradaban, dari sejarah ke sejarah. Peue keinginan ureuëng Aceh, peue favorit makanan ureuëng Aceh. Meuseukat, peutralom timphan, peutralom peukarah, peutralom macam-macam. Nyan pakon uroe nyoe hai awak Thailand trok bak teubée dipromosi trok u Eropa. Pakon di ureuëng Aceh, di awak Thailand trok bak bruek, trok bak GU, trok bak Tibet, trok meuneupeu mandum ata Thailand na di Eropa, teumasok boh drien. Di ureueng Aceh pih hana kureueng, pakon hanjeuet? Karena nanggroe dijajah. Hah? Meuboh pisang putéh hanjeuet lé tapajoh uroe nyoe, ka ipajoh lé buah Jawa. Nyang yo di pajoh lé TNI watèe tasurak itimbak geutanyoe, nyoe ipajoh ibu lumayan watèe tasurak ipeuleubong. Leubeh gèt buah ngon TNI uroe nyoe, teupeue. Meunyoe buah watèe tasurak nyang lampôh tanyoe ipajoh boh pisang, iplueng jih yo ikurong kok. Tapi sipa-i nyang na budé nyang TNI nyan watèe tasurak meuteudeh itimbak. Ho gèt buah ngon TNI, iyue tak ben jua balon. Kecuali utak nyang ka meubalek, bèk peuduek utak bak utak, bèk peuduek utak bak utak. Bumak keutak kreueh goe beuhaba. Lôn mada ba lôn peugah. Jadi, uroe nyoe ureueng Aceh nyan, mamandum komponen bansa Aceh nyan wajéb beukontribusi terhadap perjuangan, sekalipun hanya saboh doa, sekalipun saboh rukok. Maka pakon sipa-i saboh rukok itimbak bansa Aceh? Ka taiteupeue makna nyan jih peurunoe bak sikula sipa-i nyan. Karena kontribusi bansa Aceh hanya doa. Pakon itimbak bak meuseujid itimbak awaknyan? Karena iteupeue lam bangga sipa-i watèe meuseujid na bintang buleuen nyan sidum pungo sipa-i nyan. Pucôk meuseujid itimbak. Na paléh? Rot akhé. Jadi meunoe Teungku Beni. Mamandum komponen bansa Aceh nyang memiliki andil, neupeu andil kan? Saham nyan lam perusahaan. Berkontribusi di dalam memajukan perjuangan Aceh demi tapuwoe keulai dan tapeugisa keulai dalam Allah nyang geukheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kon panca gila nyan tapuwoe keunan. Ikie keunoe, ikie keudeh, hana meulanggar nyoe, hana meulanggar jih. Meunyoe Quran nyan memang pedoman udeb umat Islam, keupeue nyang laén lom? Nyang kon peureuseh lagèe ureueng teungoh geupajoh bu breueh tangthé, geujak pajoh breueh catu ata Jawa jok, kan cukup bangai. Kon keudroe ngon keu awak pajoh breueh catu beuh. Ha, tanyoe breueh tangthé tapajoh. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Gèt, terima kasih. Teungku nyang mulia, terima kasih ateueh peue nyang ka lôn peusampoe nyang pasti alhamdulillah ileumèe keu ulôn dan keu regenerasi. Karena pih nyoe ramé regenerasi pih. Maka jih kadang-kadang untuk ureueng-ureueng nyang kumal bèk yo-yo bak teumanyong. Manyong yue. Ma lagèe nyang peugah bèk peugah-peugah lagèe haba nyan yue. Nyoe jeuet bèk meudeungoe, bèk meupeureumeun pih. Ban cara ayat tham geutanyoe. Gèt, Teungku nyang mulia, inoe keumantöng dari lôn, terima kasih. Oke, gèt. Silakan. Jinoe tapeulamé keu Teungku Yusir. Silakan, Teungku Yusir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Tanyoe ka lheueh tadeungoe mandum sama-sama peue nyang ka lheueh geusampoe lé Teungku Agam Atallah. Mudah-mudahan peue nyang ka lheueh geusampaikan lé gobnyan jeuet keu ileumèe tanyoe mandum di dalam room nyoe, di dalam live TikTok nyoe. Karena ata nyang lagèe nyoe rupa hana beureumpok lé di pendidikan nyoe di teumpat sikula-sikula nyang na, dan tidak ada lagi ileumèe nyang lagèe nyoe rupa tateumeung di dalam dayah sekalipun. Walau pih dayah nyan geucetak kader-kader ureueng jeuet keu teungku, tapi di teungku-teungku nyan mandum ka habéh ka jeuet keu teungku Pancasila. Maka dari nyan, peureulèe tanyoe sabe-sabe tapeugah untuk tapeusadar teungku-teungku Pancasila nyan agar beutôi-beutôi jeuet keu teungku al-ulama'u warasatul anbiya. Karena meunyoe tanyoe sebagai bansa Aceh hana tatem peureumeun masalah ideologi Aceh Merdeka, berarti tanyoe ka sama lagèe ureueng blah deh laôt. Berarti ka berubah menjadi ureueng Indonesia, kon lé ureueng Aceh. Maka, alhamdulillah, di zaman 2024, 2025 jinoe ka itamong. Jinoe na Teungku Agam Atallah nyang geubri sabe-sabe geutanyoe pelajaran ileumèe nyoe, nyang ileumèe nyoe menjadi beudarah daging teuh jeuet tapeugah bak aneuk cucoe tanyoe, sehingga ileumèe nyoe hana pudar seulama-lama sampai uroe akhirat. Na saboh peurtanyaan lôn keupada Teungku Agam nyang lôn peumulia. na saboh rekaman suara droeneuh di dalam video. Na lôn deungoe bahwa saji di Aceh nyoe asoe bumoe nyang jicok lé sipa-i Jawa dari hasil minyeuk mantong, per 1 hari sampai 13 triliun nyang per siuroe. Meunyoe takali sithon 364 uroe atau 365 uroe hana meurit na dah, ka meuribée triliun nyan dari hasil minyeuk mantong. Pertanyaan lôn, meunyoe deungon hasil bumoe Aceh keseluruhan, deungon gas jih, deungon méuh tanyoe nyang na di bumoe Aceh, uranium, timah, batu bara, dan lain sebagainya. Kira-kira padub harta bumoe Aceh dalam siuroe nyang jirampok lé sipa-i Jawa Indonesia penjajah nyan? Mungkin nyoe mantong pertanyaan lôn nyang sangat simpel dan singkat untuk kepada Teungku Agam, agar bisa neupaparkan secara menyeluruh dan secara merinci agar kamoe beuleubeh seumangat lom untuk memperjuangkan Aceh Merdeka nyoe, sebab geutanyoe peureulée that tacok asoe bumoe nyoe untuk generasi aneuk muda bansa Aceh. Bék sabe-sabe tanyoe ipeungeut ka 79 thon lé sipa-i Jawa penjajah nyan. Mungkin nyan mantong, lôn bri kepada Teungku Agam untuk supaya geujaweueb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe peue Teungku host ka geutreun Teungku Raja? Ngon Teungku peue? Teungku Burak. Hana lé host nyoe peue? Ho host ka? Nyoe ka. Na, na, Bang. Na, na, Bang. Nyang treun nyoe Teungku Meuning bunoe, nyang treun bunoe. Oh, kan Teungku Burak, Burak bunoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah lindung sabe, baik-baik juga kaki, amin ya rabbal alamin. Dan kepada rakan-rakan yang lain, izin lôn duek ya, terus tu. Jeuet. Lanjut, Teungku, pertanyaan ni, bunoe keu kali ya. Berarti langsung neujaweueb Teungku Agam, karena pertanyaan ke Teungku Agam. Silakan, Bang. Göt, terima kasih. Oh, Teungku User, assalamualaikum warahmatullah, keu adoe boy nyang lôn peumulia, keu nyang ban trok mandum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haba tok, Teungku-teungku nyang ka awai kan, Teungku Ayah Hashim ka awai cit. Jadi nyang neutanyong nyan, nyan kan istilah jih pih kheun estimation. Estimation artinya kan perkiraan, estimasi. Jadi, meunyoe Medco uroe nyoe laporan jih hana ijok keu Aceh, dianggap mamandum sumber daya alam nyang sifeuet jih lagée migas meuh nyan, nyan hana urusan pemerintah Aceh. Pakon, nyoe lôn teupeue secara hukum sipa-i. Sabab nyan dianggap proyek nasional. Peulom lagée di Lhokseumawe jameun, uroe nyoe ka dirubah menjadi KEK, ikheun KEK, Kawasan Ekonomi Khusus. Na kawasan ekonomi nasional, KEN ikheun, KEN. Sedangkan Freeport Sabang dikheun ngon Free Zone and Freeport. Peue arti Free Zone? Wilayah bebas. Pih kheun Freeport. Setiap pelabuhan nyang itamong kapai, itamong nyoe, itamong jih nyan hana bayeue. Ikheun Freeport. Free Zone. Freeport, Free Zone nyan, nyan harôh dua boh jih kategori nyan. Jadi, Freeport Free Zone di Sabang. Kawasan ekonomi nasional nyan pat mantong nyang icok sumber daya alam nyang kontrak lokakarya dengan perusahaan asing melalui awak luwa. Nyoe harôh tateupeue dasar hukum jih ilée, meuhan jeuet tajaweueb dak nyoe. Dan secara estimasi jeuet lôn jaweueb, tetapi secara akurat hanjeuet. Sabab mamandum sumber daya alam nyang dicok di Aceh sampoe uroe nyoe na icue meuh ipat di Gunong Leuser. Bék lôn peugah ngon hili jak tiep malam ijak teumok meuh di. 500 meter nyan di kawasan lagée di Lungkop nyan, di gampông droe Teungku Yusuf di Wateuh. Lampa keudeh peuet Lungkop, Lungkop. Nyan na sinan na timah itam ngon timah putéh cok. Trok ngon royong ngon per detik nyoe. Ha, sikilometer radius nyan hanjeuet toe nyang ijaga lé kaplat-kaplat nyang lôn peugah bunoe leubeh gét bueng awaknyan. Empat. Hai meunyoe bueng, meunyoe tasurai pajoh boh pisang, iplueng nyan awaknyan han diboh teurueng deulom. Ureueng-ureueng po ipeumaté. Ka teujadi meunan cit Tangsi, meunan cit di Gunong Ujeuen. Peulom nyan le that nyoe kawasan lagée di Aceh Barat, Babah Rot, deungon PLTU. Meunan cit dipat di Singkil, na ikheun biji beusi, iron ore, meunyoe di Babah Rot ikheun coal, coal nyan arti jih batu bara, nyan ka produksi. Nyan ata awak Aceh, tinggai Jakarta, beu lôn seubut nan. Ikeureuja sama, hana urusan ngon peumeurintah Aceh. Urusan peumeurintah Aceh meuparkir mantong hana itudoh micok siuroe. Urusan peumeurintah Aceh peuteupat APBA nyang ijok 11 triliun koma 70 juta baroesa. Bak tanggal 25 Desember na ikheun DIPA, penyerahan DIPA oleh Presiden kepada PJ. PJ baru uroe nyoe, Syafrizal. Burji nyan Dirjen Perbatasan jih. Watée bak jaroe jih na gadôh pulo peuet boh. Ideh di Pulo Banyak dan samping-samping Pulo Banyak di kawasan Seunabang. Cit nyang lagée hôi mé peuet boh pulo. Mé deng balon. Ha, nyan awak Aceh lom, Dirjen Perbatasan jih. Dirjen nyan yub menteri, yub menteri. Di yub menteri dalam negeri nyan le that dirjen, Dirjen Perbatasan, Dirjen Otsus ikheun, otonomi khusus, Dirjen kawasan masyarakat termiskin, na 12 boh dirjen. Nyan eselon 1 ikheun. Maka pula peurunoe tata tertib kolong nomenklatur sipa-i bak droe. Cuman lôn jeuet. Karena watée berhadapan ngon awaknyan, tateupeue peue ipeugét. Nyoe peue ka peugét, nyoe peue ka peugét, peue ka peugét. Ha, hai peue peugét ka, karena awak kamoe na beudé. Nyan beutôi jih jawaban awak. Meunyoe ka na beudé lawan ikheun. Keu nyan beutôi jih. Nyang tapeugah nyan ujong jih lagée main bola. Kah na sibatu, lôn na sibatu. Bola saboh tareupah, tho, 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 jeuet peulop le uroe nyoe, tho talo. Nyang keu nyan beutôi jih permainan di Aceh uroe nyoe. Peue tapeugah nyoe tapeugah jih. Uroe nyoe PSSA deungon PSI lawan kan? Mau ureueng Aceh sibatu tali, na beudé ka ikoh, teuntra na ka ipeububar, meupeue lom. Ha, beudôh barô tu. Ma meunyoe awaknyan sadar jih, bék jak peutupat keumeurdekaan lé awak nyoe. Soe-soe mantong uroe nyoe teuntra Aceh nyang beudé ka ikoh jak peutupat beudé lé, lakée pulang bak ureueng koh. Meunyoe itamong pintoe beujuang bék lé, oh, piôh lé teungku. Tugaih droe keuh jak peutupat beudé ka ikoh, bék ka peutupat nanggroe kah. Meubeudé ikoh ka peutupat, ka peutupat nanggroe lé kah. Nyan lôn lagée nyan lôn kheun. Nyoe lakée ma nyoe pribadi beuh. Tapi meunyoe keuputusan jamaah na cara laén, ya taikuti. Tapi nyoe tanyong peundapat lôn, piôh adoe. Gata bék lé tajak lam peujuangan, pakon tapeutupat beudé di ikoh lé. Hanjeuet tapeutupat nanggroe beudé mantong ikoh hai ka peutupat dan kayue koh beudé lé ka. Ha, oh na lôn, lôn 1000 persen kubeujuang lom bang. Oh, nyoe 1000 persen, dak 2 persen biji, ya peutupat beudé lé. Oh, meunyoe kali bayeue beudé kah, ataupun kali ikoh hanjeuet ijok lé lagée thot, ah, jok péng. Minimal kah, dak kajak api lam peujuangan, hana lé kaya lakée rukok bak kamoe. Keumpat, dan pi rukok wak blah boh, hana kureueng kah dua boh keumpat. Ikah ka pi rukok roh kele. Oh, meunan lah kira-kira nyoe contoh. Jadi poin jih Teungku. Ho ka geutreun nanggroe ya? Ka geutreun. Tuan cara ada berapa ka geutreun? Host. Ya, Bang. Nyoe Teungku Yusur ka geutreun na? Geu kadang na, jih bikin jaringan, Bang. Oh, meulah nyoe. Jaringan. Peue tapeugah nuai ganya nyang tanyong ka geutreun. Itu waktu itu. Oh, boh jeuet ureueng laén lé. Tahu peue nyan lôn tupat deungon nyang tanyong. Tu jeuet tapeujeulaih nyan Muhammad. Bah sampai tu asoe bumoe. Oh, na lom, ka geulakée lom. Oh. Kali ka geuap lom. Oke, good. Teungku Yusur yang lôn peumulia. Gét, gét. Lagée ma nong. Pakon rhot, pakon rhot, peue putôh reungkon. Nyoe jaringan apa sagai, Teungku Fadlun. Oh, kadang hai watée ihu, rhot, cong u. Ya. Hana paih sagai, jaringan hana paih sagai. Kajian lanjut je Teungku Agam. Oke, jadi kan secara estimation, estimasi jih jeuet, secara akurat hanjeuet pakon, tanyoe bék takarang-karang. Jadi mamandum sumber daya alam, khusus jih lagée di Lhokseumawe. Mulai dari thon 71 sampai thon 2018 itu. Nyan hai takira péng Aceh nyan. Meusaboh kapai mantong di loading nyan, di peutamong nyan. Nyan padum juta barel kan. Empat. Jadi ubeut nyan. Meunyoe baroe jih sigohlom Indonesia nyan itamong di ateueh thôn 85, 88, nyan sumber daya alam Aceh nyan menghasilkan APBN 60%. Sedangkan APBN pada saat nyan sekitar 1500 triliun. Man 60% dari 60 triliun, padum péng Aceh. Tapi uroe nyoe hana lé. Sabab lôn teumawai KB, AF KB, PIM 1, PIM 2, KKA. KB hana lé kan. Tinggai nyang keu beusoe brok mantong bi puplueng Jakarta, dilelang lewat nyan. Hana ijok keu Aceh. Nah, peue nyang taharap? Ikoh kayèe lé amun lé Bob Hasan, peurintah Soeharto. Geukheun PHP, P apa? HP, HPH. Hak pengguna hutan. Keunan Bob Hasan na teuingat, ureueng droeneuh nyang muda-muda nyan na teuingat. Jadi uroe nyoe nyang geurasa banjir, meunyoe ka musim ujeuen ka banjir di Aceh. Nyan gara-gara ikoh kayèe. Jadi Teungku Yusuf, secara akumulasi dipeugöt kalkulasi valid jih nyan na di Kementerian SDM sipa-i. Hana di kantô gubernur pih tan. Sabab di kantô gubernur na ipeuteupat PPA nyang 11 triliun bunoe, ipeuhabéh 70% keu peugawée, keu teuntara, nyang laén ipeuhabéh lé keupala dinas ngon gubernur. Ureueng Aceh hana meuteumé nyan. Nyang meuteumé keu kita jalan. Nyoe teumpat-teumpat jalan saja betul. Laén hana. Ha, jadi keupeue tajak sebut angka, tapi hana angka nyang akurat baru. Ha, jadi 60% baroe jih APBN Indonesia dari Aceh. Nyan hana lewat dari thôn 88 watèe. Watèe 88 u yup. Nyan peureulèe ureueng droeneuh teupeue. Ha, jadi tanyoe hana tajaweueb secara valid karena data nyan kan meu'en data. Man meunyoe icok di Aceh, leubeh kureueng jeuet keu secara estimasi. Dan berarti uroe 20 triliun, 30 triliun, nah. Dia tak tahu mandum. Ha, dari sumber daya alam. Meunan ilèe Teungku Yusuf, leubeh kureueng lakèe meu'ah. Tetap semangat dan istiqamah. Gèt, gèt, alhamdulillah rabbil alamin atas jawaban daripada Agam yang cukup mantap. Insya Allah, mudah-mudahan kemerdekaan tanyoe bangsa Aceh sangatlah dekat. Ketika kemerdekaan Aceh nyoe ka na tamat bak jaroe-droe teuh, dan ubena mandum penjajah-jajah Indonesia nyan ka habéh mandum tausé u luwa Aceh, maka padub pendapatan tanyoe dari hasil bumoe per 1 hari, per 1 bulan, per 1 tahun, untuk tarincikan mandum asoe bumoe, baik kah timah, apakah itu batu bara, gas, minyak bumi, ataukah meuh uranium, nyan mandum ka terdata dengan akurat. Karena bumoe Aceh nyoe ka tamat bak jaroe-droe teuh. Mungkin meunan mantong dari lôn, lôn pulang mic kepada host Teungku Burak atau dan teungku-teungku laén nyang nak teumanyong bak Teungku Agam. Meunan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.